This place, the Outou Manuia, offers a place to land, a place to breathe, and a place to belong. Second Samoa is your home away from home. Manatu o lea ua whasao I tumu le fulu o ta vaisina I loutou soifua Manuia. Te nane o loutou soifua lau le lei. E ala le pule whasoifua le tua. Lona whinangalo pa ia ua to pule ai. Tātou te aulia mai ai le nei tae fau ma le nei aso fau. Ona whawhelo ia tuaile le anganga whaaloalo. Ma le lolo e tumu le mingao. I le pa ia o le mai moanga e te nane whai o lau whaafonga anga Samoa e tusai. O le au nanga le nei whale walesi o le siuf o le Second Samoan Church. Salo e o le ale au whangaina e sa matu tala. So matu manatu vai vai. Sa ma whainga o oe le atunu tofi Samoa. Mai lava ilona mata whanua se ia pa ia le si o le whanua. Pa ia lava e tō mau. E o il whamau. Tau lava I no mātou whawhiroa ia tūle ngang whaaloalo. Talofa lava. O le manatu mawalunga tono e lauto e pō malai lauto sila mai. Ma lauto sila fia o lauto o na mai vai. Hawa ina toi whailo. O lauto o na le neo so e fo ina setro sua. Ia, ma le au nanga wha wau o le Second Samoan Church. E ala ilana porkalamele. Ai ona I swinga la iti ua mawhai foi ona te furia ia e le tofa ma le moe. E le nea wunanga. Ia o mafuai o no tau sila mai. Ia o le no foi atu le sunga e le whawhenga inga taurangi a le nea kalisia. Sunga e a misi powena tangaloa. A ua ia e le fuanga lea. Ia ina ia talo lua tuna mawhata I tusai o le matu o una. E lea lau wai ei lautou mai moanga ma lautou sila mai le nitai au. Ia o le atau mwhai atu se porkalame. Ia awa lama fo I le aunga o le wha moe wa e le tofa. Sunga le whawhenga inga fo mai e tenene fo I o le mau o lunga o le ne e kalisia. Ia ina ia wha au pēa le o nanga. Iso se ala. Iso se tū. E mawhai ai. A o atu sa mātou te tua. Ma le wha moe. Aunga o le manatu. Ia ina ia o ngā sa mātou tutu atu. O a foi ni mata upu o le a whiwhuri sa I whala au mamawhai. Ia manatu foi ma whina ngalo. Ia o le wha moe ngā mawalunga lava ma le tau walunga o manatu ina ia Outou Manuia. Ia o tātou tofi tau whao ina Manuia o le atua. Hea lai whaiva o le mawhau. Whasoa atu ni nai motu ngā awha foi. Ia, ina ia whaasafua ai Manuia o le tua. Tai au nei la ma le nei whailo inga e ala I le porkalame masani le nei. Ia I lo taimi tōtasi. Haere manatu o le awha wau ai le au nanga I lalo se manatu o ani motu ngā awha foi. Awani mingi o te awa o ina mai ina ia mūpea lau mangalafu. No manatu ai lea o le awha ingo ina le nei
tautua. Whai tō tasi e whaawawa pēa. O le a whaingoina o le au o whalalafo. Au o whalalafo. O le ingoa lea ua sa ili ama manatu. So e atili ma. Ia po ani upu fo ia o ani anga la tātou Samoa e mese upo la nanga nu. Ia e mawhai ai o na tātou whailoa i whapenei. Mawhai o na o atu ai ni vai foi. A ni palunga i le loto. Ina i Outou Manuia. Ia pesa i le foi ni Manuia o le tua. E ala i se fangu a se tualalo. Au o whalalafu. Lale winga zue foi na o le manatu e whaingoa ina i le porkale. Ua leo toi pao malai. Ua manatu ua silafia ma manino uma le totele. Ai foi ni se leo manino ma malama atono se teimi lelea e wha manino ai ma wha malama ai. Le upulea e whaingoa a o le upulea e whaamatala nai. Ni manatu o se tangata. O ia talitonu o ni manatu le leilea. Ia te ia lava. E momoli ai se fe au o lo ilona loto. A o le whaaloalo la Samoa. E matua i mawalunga ai le amana ia o la ngona fo i mawhina ngalo nisi o tangata. E pei o lautou whaafonga mai. E mafua ai o na pei e o se upu e whaaleo ai se anganga mau lalo. Ina ia tu watu ai ni langona a o se tāpenanga mai le loto. Ina ia whaingo fie o na talia. Ia uru whalengo fie ia ai o finangalo. Ia au noa ma le tu watu o le upu ma le manatu e whaleo. I se anganga mauarunga ina ia e au mai i lo manatu. Ina ia e i oe mai i se upu o le a o tautalai. E le ai e le o le nāli tu. O le winga la o le au whalalafo. Ia o ni manatu na momoli atu i ina e te whaafofonga mai. Ma whai i ai lau whilinga. A talia vi ia le tua. A le talia sanga vi ia pēr le tua. Ai o winga o whetu whainga o langona ma manatu. O le aunga atoa o le nei whamoe moe. E pei ona mafuai o na talo lua. Ia le sao whainga le nei e ka le siamala na o nanga ala ni ilana podcast e pei ona amatai. Ia sa masani lava o na mato lua tu malsunga whawhenga inga whomai. Ia walu lava suanga na tele wa iai foi manatu. E toi sanga teu atili ai. Whasusu ai fungala ahu. Ina ia matango fie. Ina ia sasala manongi lelei. E whaingo fie ai o na urufale o tau whenangalo. Ia o se fie fianga i lautou mai mua mai. Ia le au nanga le nei o manatu ai. Ia o le ta oto mai a le pito la au le nganu. Manisi vaenga whapena e ono. Feso ta iai le nganu ma le tala le leia Yesu Keriso. Ia ina iau foi sa ili linga whale atoa. E pei o tūlanga ia e aona whaamanino ai le ni tai au. Ia tuunga ma le anganga i luma o le ni au nanga. Tulau. Manatula. E pei sa se isa whaapea nei. I nai vai yaso umawai. E pi ile ilonga le leo na ta oto fuanga ia. Ia inai mata upu na whaasoa tu ai i taimi umawai. Ia
A o le nei la ua ta euto mai le suia inga le nei o le nei foi au nanga. Ia ma ua iele manatu o le a tātou a nga ia i whapena. A matala ni nai mawhauwhaunga fo i le nei aso e whasoa atu ai. Ono nei aso talu ai. Talu ona mai le whenga iai o le nei ekalesia o le Second Samoan Church i Long Beach. Ma le whamanantuina o lona 5 tausanga talu ona whawaina. Le as wharaile na sei mawai atu nei. Aso tolu lea o le masina o Iulai. Na whaatau nui na ai le ni moe mitinga. Sa whawao whawpō mai le sunga le whawhenga whau mai malona whalitua. Ia o le laulau a whono o le ne ekalesia masui o le ekalesia. Ina ia whaamanatu le nei aso tāua. Mō se amatu ekalesia to ngau ngau. 5 tausanga. Ia. Teleani aso tāua whapea ua panuu umai le nei taimi o le tausanga. Aso tolu o Iulai lo nas wharaile lea. Whengai le nei ekalesia mo le whaamnantuina o le 5 tausanga o lana sabalinga i ngā luenga whale tala le lei. Ma au nanga i so sei tū. E manuia ai le whanau o le tua. Ai so o ai ma lona tua oi e whai i ai le vai aso o le aso wha leo Iulai. O lona aso tō nai. E whamanatu le lua se lau 5 talu o na tuto tasi le nei atuno. Tono ele to e pō male e ma pō i e le sila fia i le vaenga. Ia a o le ale ta ua nisi aso whaelunga ina ma nisi aso whaamanatu. Na tutupu i le isi masina i tala atu o le nei masina. Pe ono sila fia sa whengai foli tatu o tunu i Samoa. A matalava i le whaamanatu ina o leo singa whengai ngā le nei atunu te leo Amerika. Ia mau ngā ta mao lo tātou tunu i le motu i sasae. Whainga malo atutuila ma Manua. Ioi. I le masina o Aperila. Ia ele i titi fo i tapenanga o le nā whaamoe tele. Sa tai mua i lama tai o le malo. Le whionga le kovana ma le kovana lutena. Ia ma nisi fo i o tai longa o lo tātou tunu. Komiti na whaafoina, tapenanga uma o le whaamoe. Ia, ma vai lo leo nai masina. Tasi le masina e vai ai au lia mai uni. Whaamanatu le tuto tasi ma le saolotonga o tangata o lo whai maloa ngai sisifo. Ia upolu, sovoi, manono ma apolima, ma motu ai nā uma o le itu sisifo o le atu Samoa. Ioi, o aso whailonga ina. Te lea manoa noa i tūlanga fōina o tātou waaia. Ma mori mawina i le tāua o le whaamanatuina o ia fōi aso tāua i le tātou tunu. Whainga malo tuila Manua. Ia mo le whainga malo o Samoa. Ia, o le vai aso lava le nāna whaai uaia tau o lumanga fōi o fianga o le malo tuto tasi. E whaamanatu le ono tausanga talo na tūlai mai. Le vaenga whai ua tūlai mai nei le foe taita ia le malo tuto tasi malana whainga malo whatum karasi. Ia e. Tātou mori mawina uma foi tau manga o nā whamoenga ma nā ma le whataunu ina o nā miti sa whawao whawpō. Se iau o mai i le masina le nei lona amatanga. Ia pe ona mamoli atu o walau tō whafonga mai. 5 tausanga e leoni
tausanga iti ia tausanga. Iai foi nisi o soifua mai I le larolangi nei. Ua fai ilangi le fōlaunga e le iau lia le tapula o le umi e soifua ai. Ai le savalinga ia whaatutua ale kalesia ale Second Samoan Church. Ia. E pei ona iai le whaamna tunga o le. Amatalawa I mea masani ai tātou Samoa ia na porkalame ma na whainga mea. E mua I si e alwe inga o le whaaftai. I le ona I tātou umalawa mai ma mea na I whaia. O le tapo inga lotu. Ia e le I ola ia se whamatalanga ia fo I vaenga o le porkalame ina ua tino mai. Ai na atofa ele e kalisia le komiti whafoi. La tau te tapena ina le whamoe moe. E malie. O ie whamanatu mai ia I tātou nisi upu ora le atunu. Analanga upu. E au le ina I lawa tina. E au le ina I lawa tina. O le komiti na filifilia, e le ai lama se tane na filoi. Se ali. Wana o tamai tai lava. Ai nisi vaenga o tāpenanga, ia nana whaamua mo tali au se fisosoani a le tupawari. A o le mamafa, ma le whainga tā o le tapenanga o le whamoi moi tā ua. Sa ngafa ma le tupau tina tamai tai. E toa wha. Toa wha le komiti lea. O le taitai komiti, o si au mātou tina whalenganga. Le whale tua ia mareta tangaloa. O na fesoasoani, o le tamaitai ti akono, ia Penelope ulu. O la mātou sui taitai fono foi lea. Fatasi ai ma le whale tua ia fuatino petaia. Ia masia lātou whailau tusi lea, ua tofi lava la lātou, e lātou la lātou whailau tusi. O le tamaitai na soifua I nei lau ele nei. O le mawhina ia Karisa. Malou. Ioe. O le alo sia mātou whailau tusi. Le isi lea tangata e peisa totua I tua ato le komiti lea. Ia na tāpenanga ma whi au umalava. E ono whatino a wale tāpenanga lea. O le komiti mālo rosi lalena. Na tāpena lea whamoi moi tele. Le whale tua o le whawhiangai ngā whomai. O le whionga le sui tei whono. Te akono ia Penelope. Ia o sia mātou te utupe. Le whale tua ia Fortino. Ia. Ma le whailau tusila na le tamaitai o Karisa Malou. O tō puranga lalo vawa ia o le kalesia lewa tūlai mai. A matao na tau a pata apa au. Ia malolosi a o ina tuu ana o la tau na ngā luenga ia ua lele tusa o le vani monimo o le to iei se vai vai. Fate tainga na o le ua iei. Ne ona po. Mise lava I ngā luenga whai ala mātou e kalesia. Ioe. Ia. Mātango fia le aso. Io tosi la fia foi tāpenanga me neo tina. E sa salu. Ai mātango fie. Io nisi a taimi e pisa I e sa salu ai. Ai pisa
Tu lei lava le tapenanga o le whamoemoe lea. Ile le sona ta ua e awa uina ai tātou mai le tuspa ia. Ia inu e toi toa mea. Ai ua fo ila le ki whakafuru le ingo e koe korea. Le ai e mata e vave lava ia me whai. Ia ai e ase taimi fo le tua i se mate ti e mato e tilo tilo le mata ai vave lea. Inga ia awange maka. Ai a mai to tofi atu e fie tau sa sami ai e o le a whai mai. O le tūlanga mātongo whiere na. O tāpe nanga lao lea so ia na mua mua i sauni ngā lotu. O le vivi ia e o le tua i whilinga sa whili ai e le komiti lea. Le whare tua tai te whono o le komiti. Whare tua ia marete tangaloa. Malona awa, toa ngau ngau. E o le a tai ta ia le lotu lea. Lau whai ngā luenga te tofia le tua e wala awina e whai le lotu lea. Le lotu whaaftai le tua ono lona anganga wha marosi au. Anganga e tuku ai I loto e na whawaina le kalisia le whamaoni. Ia o le whilinga la. Whato a manino iai. Ina ua whaile tala o le kalisia. Aio. Tolu whai whi au toi ina na iai. Patasia I maramato whai whi au. O I la tau ia. O le au waa lea o le tala le leisa whafoina. Le osi ngā tauranga I le atua e vivi iai I le roto whaafitai. O le whilinga la lea man tāpenanga a le komiti lea. Ona o le whaavaina o le ne e kalesia. E pei e fōringa mai sa whaavai. Ai le I vai lua ina le kalesia Samoa I Samoa. Te milena o tasia le kalesia. E a ngai uma I malua. I lona a aitu te tonu. Le sa ta ua e whakasā. Ai ina ua a e fo ele fina ngalo. O le paia o le Outou e ina ia I lātou. I le tu isa sae o le o Samoa. Ma tai o le kalesia ina. E le tau na whaapumo mo ina le ngā luenga le tua. O le asanga o I lava e kui le whainga kā I o I malua. Mauporu. Wa kaua kā pase se wa. Whainga tāna whaila wa I me tau sia I le whono. Le anga e pei e whōringa mai. Ua na malua lava e mawai le tua. Lea lana whaau Sofia I langona o tai o le kalesia I nāna po. A le ai. E le leia le vavae mai o tātou ia I nei tutuila Manua. E atia e leisi vaenga o le kalesia. Ona whapena le ona whai. Io ina o vailuaina le kalesia e le vailuaina ona ni tūlanga whaale lalolangi. Le o vailuaina ona o le whaau Sofia e le anganga pa ia o le tua. Whaalautele lona whale ie. A wālo na whinangalo. Ma tala I atu le alofa o Keriso. Ma le anga le leifai pea o le tua I lalo nei. Le nā lana iai le vailuanga le nā I le tausanga e a whaiva se lau. Fitu iwa. Ia o nā tia e role o le kalesia. E whakasa, e whakaasa. E kalesia whapotonga Kersiano Amerika Samoa. E tu mau pea, ia se sifo ia I lalo le ngoa masani. E kalesia whapotonga Kersiano Samoa. E peila o le whilinga lea. A mai le toia ina
o le ekalesia sa iai mua le Second Samoan Church. Ia, le tūla lea I Manua. Ia pei lao na wala awina ai le sunga to ina ia filo. Fa malulu atu filo wa ule maua lo fai. Ia ona anga I mai lea I le ekalesia I kanana fau. Ia fili mai ai ina le toe ina o le ekalesia I kanana fau. Ea na wala awina ai le sunga le toe ina. Ia Leona Thompson. Ia, fatasi ai la ina ua ia I foi se tō whā ata mā foi o le ekalesia Samoa I nei Amerika nei. Ia uwhain kā foi le hoi da lo. Na wawai mai ai la nisi o tai foi o le ekalesia I nāna po. Tai ai ni la tauna o le sunga ia Mika le vasa. Ia manisi. Ia ua atia ele ekalesia Samoa I Amerika nei ia. Ma ua tā ua o le e whakasa ekalesia whaapotonga Kirisiano Samoa Amerika. Ia ona mai wala awina foi leo le toi ina o lo iai le whaalapotonga lea le whakasa. Ia mo le sauninga lea. E songa I le toi ina ia e noka al sana. Ia whatasi e lama sia mātou whawhengainga fō mai. O tapenanga ia ar komiti. I le au waa o le tala lelei. Ia e ia le sauninga mamalu lea sa whengai ai. I le aso tolu o iulaina se moai atu nei. A matala vai le na. To ai titia nai tō, nai a inga. O le kalesia sa wala uina. Ai pei o le whato whala inga na e whina ngalo o le komiti. Whionga le whare tua tai whono. Ia malana komiti filfilia. Awe le wha mamafa. Ia ila tau sa amataina mga lue ina le kalesia le Second Samoan ni Long Beach. O le talala o le kalesia. Maila vai le nā teimi na wha vai na i le kalesia le ne. Se ia o mai le aso. Ua wha manatui na ailo na 5 tausanga. E toi to a lua lava mata fale sa iai mai le nā teimi na wha vai na. O lo tu mau pe e o mai ona pone. E oi. Ia. O se fianga le nā i lo loto. Nā wa. I lau sao whai te tono o le whalisa na whai le loto. Ma u wha longo. Ma u wha pea ifo. E lo ua loto. Wha awhitai le atua. O lo o iai nisi na lantou. Tā le wau filifili lea maasa le wau. I le amatanga. O lo to toe pea I te tono le ai. Awhitai. Oi. Ua au matu a wa matu tuana yali tulou suafa ai te nane fo to finga. Ai o lo wha wau pea. Ona Outou wa tu I sauninga le kalesia me whai whatasi ai ma au ainga. Oi. O le alunga la le nā o le wala au. Toi titia nei tangata I tua to le lio o le kalesia mai le amatanga. Ai sa wha mawhalawa. Ia I old members o le kalesia. Ele itali mai nisi. Ono tuangia I ngā ruenga ma a o ngā whanau I le tau whai uiunga ele niteng. A do tele asai. O anga masani o aso whapea. O wheiloai. Sauninga mātong o fie. Nta pena e leo whainga luenga toi ina. Ia o tala masani a mai le tuspa ia.
e le ngata o le vivi i le atua, ona o le ese fo i o vaenga na ia faa tamau ai ngai nai, loto mamanatu o tātou tangata, ai o ese, ma le atunu u. Wa le faa pena ina o tātou tangata pe o nisi atunu u, ese o le lalolangi o lo o autowaa mai le nei atunu. O le mafuanga o le upu fo ilea, e masani ai fo i tātou. O e sa ili manuia. Sa ili mai le manuia o le atua i le nā atunu. Na mafua o no mai. O le whapena ina la o tātou tangata. O le pei o le atu Asia. O tangata mai le atu Europa. O i lātou mai Amerika i Saute. E fia no fo ia ma malanga mai le nei atunu o e whatu business. Sa ili le tamau a inga. I la le tino. Ona mulu ia i lea. Vai se fale sae anu e loko ai pole lea i lava. Ua le whapena langona o tātou tangata. Ai me se lava. Ia i la tūna amataina le nei e kale seo le Second Samoan Church. Oi. Ia. E peo i nā whai ua māua i. Le isi mafua anga na mafua. Ona whai ngore nei e kale seo le Second Samoan Church. Ona o le tau ma whainga o to i nei nā ona po e tu whatasi. Ia ma sa ili po ile kale seo na mua. Ia e whapena. Antono o māua mai le winga o le manatu. O tātou tangata la. Te ieo mai a su ere Manuia whanatino. Ai le ngalo e te taulava o na pipi i pea i le ama o le sā whaleanganga. Na mafua i lava o na whaavai e karesia. Maanga i lotu. Tusa lava penga a maka i se whale ka vale po ngā whea lava. A o whale lava e mawhai o na tāpua ia i le tua. E muria ingei lo lofi le lalolangi e tapena ni whare sā mani mila te teli. Le leilo na teu te unga i vaenga ese. E pe ona iai tātou mōre mawina whātasi le uru whale atu le malu ma le malu o le whalesa ma le whalesa. E ese fuanga i lātou e ona ia malu. E te wai whapea o lātou whai whalesa ma whanatapua. Ia o tātou mawale tala i le amatanga o ngā luenga Yesu Keriso. E li whai e kongo i whalesa. O whai runga o me mopoe. O runga o maunga. O au vai o vai tawhi. Ia, e te nane whoi o ngā te whale lata i le matawhanga. Ia marasami. Io e. E le pe o manatu i nei o na pō e whape mai. O le mele o le whai kuru. O le whalka vale li i le. Le ua kou sori le whale o le ainga o le u whawhale sā lako living room. Aua le tāo fia e le fia vivi i le atua. E le se me ono tāo fia i le anganga tāpua i le atua ona. Ua whapeane se langona ma se manatu e le oni whale ia e ono mea ai le vivi i malolotu. E au le atua i mea uma. E iai le atua i mea uma. Pe te nofo i le paka. Tali tonu i le nā. O lo lua nofo whatasi mo le atua. Lo nā nganga pa ia. Tūrangana.
e ai se manatu I tamā na whaavaina le ni e kanisia. Pa se loko. Le lau whamanatu na 5 tausanga. O e fo ina nga I le wala ulia. O e sa nuti mea vatasi I le vai o le Second Samoan Church. Ai ua tu uare ngā luenga o nau. Ngā luenga. O a o ngā tamiti ua nga I ai. Awal sanga ka ngofo o me lang pit. Wa mamao le mea wa o ngai tamiti. Wa mamao le mea ua transfer I ai whai ngā luenga. Ia sa ili I ai mea ngofo anga laka laka I na I whai ngofie. Na mafu ai. O na tu uare ngā luenga wha Second Samoan. Ale sa wala ulia I le aso. O winga matang o fiela I o le whamanatuina fo I o. Mai o se fuafuanga sili leo na vi I ai le tua I lo loto. Tā penanga naitina lantou sa ngā lua ina le komiti lea. Awale, ia leo se manatu fo I le whaapu mo o se a mātou celebration o le aso fia. Ai o le manatu fo I lea, I lātou sa afulilingi, sa tauti ngā, sa lailoa, na urufia au, I le tau mawhainga mai o le ngā luenga le atua, I Long Beach ala I le Kalesia le Second Samoan. Poi nā sa hanga I ele, le wala au. Ai le tu I ala I le wala au dia fo I o nei ainga, mai e lantanata mai. Le se manatu e whalau tele inga ia mau se lima se lau a mama. O le whainu mera lava ua atofa I aere komiti. Whaingu mera nganga whaio ia. La sore. Ia uinga masani o whelo inga. Ele ngata o le fia whaia e o le nganga. Ai mese lava ia I lantou sa ngapatia e tau wha mai le kalesia. I lo ulangona na unofo maa o le farsawa o tilo atu. Talofa e wale o iaina I toe ina. O fesili atu I le alo tamaitai o si toe ina o malo mai loto Jennings. Ka ferko inga ule sau. Wa au o ngase si toe ina. Wa au matua. O se ase atu e mauso na malo se lava atua I le falsai tapo inga. Ai a maua aso na malo si wa. Whapenao na wheloa I le asa ma le asa e. Manatua ia wa tauna adua tu le falsai. Au le aso lea. Sa whailava o le a wheloa I ai. E pita iane, wa le olea, le manatu. Whai mai le tala sandi. Koe sui ane mga korkoi inga re kai hoa le la saungi mai. Ia o wata. Whapea langona o le au mātutua. Aioi. Lea ngai ese lava o tātou langona o lo ia I tātou le malosi. Whapena fo I lātou o tātou ka maa mātutua. I whapena fo I le sunga le au. Ia tau mai le leo ane tau tolo. O lo whea ngai ma whai ngā malanga o no tuangia whale ainga. Ioi. O toe uru taia I o ainga. O e mātutua. O lo iai lo lātou silafia e le ngata o aseta ainga e ala I a lātou mesina o lātou tofi. Ai ai lani tūlanga whapea. Ia, e whaatino ale upu foi lea. E whai tangata saiuta. Sisi ar whamalama mawa ai o. Ai ai lani me tutupu mai. E le ngalo. Le alawa le whainga tāo ala. Le ale tūlanga tau matua ina o le soifua ua iai. E le e manga o ai loko ia yo. Ioi. O le mafua anga le nā o le mātou le whaatasia I malita maa matua. Ia tau mai le tauto.
ai ngā o misia I rāua. Le monia. Moni le nai, lau nofo I tono o le whansa. Sa ka whia wa aia I ai. Se I ave e se whawhetai. I lo lātou tauti ngā uile. Ia na o whale tua ma nofo halo sa I ai. Whawhetai I ai lo lātou. Loto tele. Lo lātou whili ngā. Ia, ele asa mai engi whawhikauli. Ai pia o na o ina mai tātou o le tuspa ia. Awana e vea mea ia vai o le soifuanga nei. Ia mala o le a whaamuta ai. Le a nganga whia vivi I le atua. Ko ke le a manga ngoi kang Samoa whapenga. E ikaro ia pai mala whai oi lava. I ngai kalaiki ai whaalongo I ai. Ke ia le ua kūle sope. Ai le o se sope le lei. E le o se sope manongi le lei. Ia o ngā kewa role. Talofa ai. Ea wao na. Sa ili maalie le tangata ia I lona lava loto. I le pale whianga iai ma le atua ma lana pule au I mea umau. I whawhita au le tupu mai. Eo e. E ikaro le whaiwhi au. Kevaro. E le asa tātou tangata lotu ma whawhita au lia. E o fo ia ta. Eo e. O lo tau ave pia fo I ni isi whaalongona. E maua ai le anganga fo I lea. Ma whaao so I nai. Ari so foi. E whawhianga ea moanga sa kaulo whapenga ama. O sili nga e ingu mea. Ingu mea loa. O I ke aru koa I whapenga. O whea e sa waile leo lea. E vi I ai lea tua ina ua lima se furu tau sanga. O se e kalesia. Io e. O le tolu se furu tau sanga mō le kalesia leo tele I ai. Na le lua se furu tau sanga muli mai se I ho o ina whaamanatu. Ia mea e whaamatu I ai leo la. Le tangu lima. I kagu I lea. Le manongi atu se va ai I lea. A oa wingo whawhitauli. A matai te leo o ina mai ise leo sona e taia I lava oe I whawhitauli. Na lafoa whaau whala ina. E pei o le ngoa o le tātou porkala. Lafo whaau whala atu I u tawhatafa. O pui ala tunu. Whaamatai te leo o ina se le sona mai whawhitauli ia. Ina ia au ai ni waweo o ane I lo langona se whia ai ni umea. Ma kevaro. E whapena. Io. Whapena. Huli mai e le whaiwhea. E vai mai vod whaiwhea. O koe li mai whai vila I risi aso. Tūranga ia. O le sona na ua o ina mai. O ai awe. O ai awe o le e whatau matatau ai. E le kukusa o e markama le la. E monia e lua o mata e whapena fo I ona fofonga. Lua o na lima e whapena fo I ona ao. E kau mawhawhai fo I e whapenga. Kake ai whai fo I. Ai te lea le se senga. E vai vanu. Sa ili mai ina.
Po ngā whea e te maua se whetū. Tau pula pula. Au mai. Tō whaafea ngai mau whafonga. Ia manino lau pupula iai. Sa ili mai e se le sona ina. Penana ia u. Meko kia ro. Nai vai aso o mawai. Ai mo ia na u. Langona. Hepi e ia le mea o lo. Tau ria ai. Io. Le anga fai mai le upu. Tari tonunga le atunu. E feo lolo le manua i le pulfana. Ai lo le manua i upu matala. Tau le ia kia upu makata. Io. E leo ni upu no whaalongo wai se sae. E le iangi mai le savili si sifo ma mamori mai e lau whaalongo ni upu matala. Le ina whana mai a iluma. Ai ui lea. Na uma na whai upu na. Na ngona le mawhanwhana. O whaftai le tua o whalongo i. Whaftai le tua wa yeise si wa mamori sao mai e ia ta. Au le ta ua sofa. O la ule na wha amasinonga i le nata iau. Na wha afsa nga i le iei ma. Ma le tangata. Ai oi. Au mai sao a upu. Ai na ufa whetai. Wa yeise si wa mai e ia ta. O na ole nei le tu. E ui ai na momori mai wha au o whala i lona whina ngalo. E na utalia. Utalia. Lea wa ufa atu. Na langona i lo nganga whaftai le tua. E sia. Lea nga sa whai aka i kawa ka mea sa whai ngā kaimi. E makua makau kia. Whamangi nge e kau au. O le sa vali e mulinga e vo le sa vali e kinkau. Ai ina ua taia lau whaalongo i leu. Sale. Wa uika. O langona whale tangata. Toi ngā langona fo i e mawhai ono o tātou whapen. O ia o e la e whapen mai e ake. E kei loa. E kei loa kākale e kei loa. E mawhai ono whapen nā winga o nisi. Ai e te au ena e mo inga o wika. Ai na au loa le leilo pale whenga i e mara tangata le whai mai ake. O wika. Ai ese le mave o le pai mai o le nganga o le tu. E mo i halango u. Winga fo i o ka alonga lakapi. Na ui loa loa ua. E mā losi le tangata lea o le a. Wa sauni mai e po e au ma. O tau whailo ki ka amilo. Ina i o sao. Ia ta te ala winga o le ta alonga leanga o ni tūle le nā ta amilo. E loa iso kanga ka whaavare pe ai vai a kua kanga e ku mai o ruma o a pu o e marosi a kunga ilo o e ai rua kwa e. O me whaale kongo e ulo nguku wā ngi le whaafonga. Ai o le aso lea. Na ui loa ala o ta amilo. Leanga e mangi a whaila si au ka amilo. Ia i loa mai e tangata le la pu ea. Le o le mafu anga le o lo whapea.
O le mafuanga lea nā laio nā. Hele ni mea tāua nā mea. Ele ngi mea ngai kakawang apo. E mafuai o na i tamilo. Tatia ia pe te sao pe te a. Pe te sao. Aia, a mai le mea lea o tai ai o manatu. Ilo le lei. Po ngā whia e ke maua i le pupula manino le lei mai o le whetua le angangpa i o le tua. O tō maalia e le naso. E pita i ane. I na ua Outou ua le no fuanga na tupo ai le mea lea. Se le o le ae pe i ea se me eli lo roto. Na mafua i ao na pe e whaale i longa me i o manatu. E pe i ua o tae whaisa o whai unga se mea. O le tele o mea e te tau na whai ua o tae i lo mafo whau. Me mōni lama o te le pelongia. E o isa o mea ai. O au nei. O le mea pito sirin manongi i lo ua. Tei me o lo malosi se o le awhai au ke au le toi tutusa. O le malosi ua ngā ngaifo. Ai o le teimi o le malosi talavou se e whaasol solo mai le ora. O la ua mea ai tulou le whaafonga. O le kofe mo lau sikariki. Nai vai aso la i o mamai atu. Talu mai le mea le na tupu. O koe malosi la kofe. Ioi. Ke ia sio mako ai ngā u koe kū mo le whangu whalta. Ioi. Kofe, sikariki. Kofe, sikariki. O pe o mapu e. E moni lava lai. E singa. E pe wha moa mo tali ane mea ai. A o le manongi le li mea. Ioi. Whai lava, whai lava. Ua ula ngona, ua vai ei lo tino. Ioi. Pe ua u whaalongo ina ua e singa kau ke keke la ki ki hoi. Ia. Pai atu loi. Ilo matu ai. Ka au ile emergency room. Tala atu ana po. Au. Whai si akinga. Au whai atu ai. E si o tō rua wāe ne wharno. Ngā trapa o se i o moe ai. E koe atu le langa e. Ki usu pō i lau maru. Nua pe nā leo whai. Nua pe mai leo le tau mā vaenga i le nā taimi. A mavenga discharge oi. Mana awa tu pea. Tu sa pe o lai whaingarua. Nā o saurore. Tau no o i le emergency room o toi se furu tasi minute o tal se furu le po. Ma walo ua wanoa le fo maila avas rutasi. Mo ia na whaitong whitika i ia a ua o mai le doctor. E to a luona ia li isaina talavau. Ia mare inkia. Ale me madi e. Na no tilo dry falling all in dia o ita. Mana tua foi le wa ngai mai maua i nei ai tato i nei Amerika. Le fasala launga mai o fo mai India. E fake. No. Pe la o tilo atu o taula wa ai le India. O va pe asale. O le ai le maua le ari. Hei e uia no wa. Ta fia foi e le FBI ma ta fia la ro tula fono fo mai e fa pe mai asia sai. Ale a ka miro le India.
Ia o whapea. A tonu na o se ali i lea le la vea tono o le lisi lea o le au fake doctors ia mai intia. An whai ale. Whai susu e nga. Ia. O mai, o kirkilaku, a wharkasi. Saure ko kasi. Ia, whai mai o au e whaapitoa la u ngā luenga i meo ala toto. Ia, e leo iai se vaenga whale tonu o. Ia, o whiwhia, atu. Alu lava. E la lanta de tolu. Ai rua kurinkia. Rinkia ale. Ko kolu ai a fo mai no atu. Ia, o pego mafua le whamtalanga o mea ia. Ona o au whalalafo. Ewe. Samala nāle intia. Na manino ai la wharo. El tangata o koi kikia umanga pepa o na vea lo lea ma fo mai whapitoa o le mafofau. Yo, as a specialist o le mafofau. Pai mai a leo seali. E tele o oe wa e tele o la vea tele ele o se laupasene lei se vaenga ali mai ai o lo e depress. Ele o atoa foi se laupasene se valu se fulu pasene e iloa ai e fa mai li o leu ke le e tu uma e tolu vaenga. E fa mai ale po i se me o mafai lo loto. O lea la e fai mai fasilia a leu ke mafau le li e fa mo le fa manga no mai lo wika ingo vai linki. Ia. O le te ala i titi o le ono i le tai au. Maulia mai anga ngafi le kai au. Ai fai mai loa. O mai lo le tolua. Mai ingo fuala au le. Fisau moe. O fakse fuala au moe le fuala au le. Ai mai le ai. O le fuala au e kau whapalingi ai i lo koko. Ma mena e ma mawhai lo mawha. Ia. Au whakoi whawhenga. Ai mai o le ai e atangi ai susuenga. Wana tui lo toto. Ioe. Ia. Alu po sakai me o le ke au sfurulua. Ai tuli au ile. Ele fale le daua. Ba ne fo i whawhonganga. Ia. Whai kūmanga o menga o tau silfia. Hei leo le. Susuenga. Ia o mai lo ke leo ngor kaya. Ia. Ke le ilo pola le temino moia. O ku wala o era uri o ke moe. Ioe. Ai o ke ile e or kangaka. Ioe. O le isi tu o le. O tonu a le emergency room I portu ia. O ina no wala. Waku le o le nurse. Au faku. Nurse fa mon mole mo tase fia. Ai me o le wa la lakats fukas. Oi ka fiola e la mui. Ian fai lo leo susua. Wa ese fo mai u manava na yali I sainga ngai ko lua ma se inkia lea. Tu lo leo o le fo mai fo ringa e pai lona pa. Ia, fai aia. Mai ia. E le se meo a fai no. Ai paua leo le mea o lo iei mea o lo mamawhai lo roto. Ai mana o e paselo fia le mo inga ma. Ia. O tae au lai leo au. E watu ele psychology lo fale. Ia. Ia se I whaitarata noanga po anime o whape ai.
Ai, o nei au whala nai, e lafo atu ina. E pise I o whaamtala ina le tala umi lea ma tūlanga. Ona, ele ngatala wa o ilo ina ia. Ai pola whalale mea wa umi e ona o tawhia. Nā tangia lea e naua. Taunu o le whale. O toi fo nei ia. Ia, ramato ai ngana. Wala au iai. Pikia. Wala lata ile tasi lea o uliana na fila. Top mai lo lea o ulfale e toi alu e wha umalaso. Whanu whale mo maho whau. No manino ai lea. Hei langa e o tele wha maoni la wha mangalo. O lea waru le upuia. A le tau fi loto. Ino le mea na mafu angana. Ia, a wha pupu ura le tala. Nai vaengana. Tūlanga sai ai le whamna tuina o le 5 tausanga o le kalioka. Whelo inga. O le mea na wa aia. Nei tangata na wha vai nā so. O le a movie nisi a ai ma nisi no whanga. O malolosi e kamumoi. Ai whelo I ane I le aso. A se wo I wheelchair. O sava vali a kui woka. Kalofai. O e sa tawa ai iai. Nā taimi. Se o mkwa aulilia. Ele tupau ari. A le tupau ta mai taisoro. Langa kenge la lelei. Nei o tawai atu nei iai. O matutua. O iai swinga. O senge le savili ma le taimi le la lelei, ma le au lelei, ma le malosi. Me moni le name. Ele ngata lao o lau wa ai. Atonu le pesa fa pena foi le lau te lenga. O le sila sila ae o lo to toi pe I tono se amato e kalesia. Mai nā taimi. Atonu pe tutusai ma lau wa ai. Tūlanga ia. O e sa malolosi o mai wokas ma witja. O e na o talavou la lelei ma au lelei. A le ai. E monia lo atangia mai e fōringa ia. Ia me monia wa se ngia e le taimi ma le savili. Le au lelei ma le la lelei sa iei taimi o mawhae. A tonu pe whapena fo I le la tau sila sila mai. Ia jau mamata uma. Pai mai kala le si au vanga. You change a lot. Awa fea. Le ai se tu whamaunga. O whakoe moi. Ako wo o uri pa ko iro lau. O lau awa whapenga. Hale o tato whelo nei. Yang ko ele au winga na whelo inga. E pe e whaatala sua ma whaapaka pakakala. Ai o opu fia o le loto e whelo inga. Sui le marosi. O au o ngase. O mamai. Hau le tu sili o na tāua. O le sile ai o le 5 tausanga na whamana tuina nei. O toi ma whai e o na mai e le atua. Poto o whelo ai. Mea manu.
o tū mau le ora. O le ae malamamangia le soifua, e le ia o ina pō. Ia, walu alu le fiafia, o wha aungasi. Reisi vaenga sa i tutono. E o whai sewa. Fiafia ma, toe, tadie. Ia, ele i asa fo i lea pōmi nai pepelo sa iai. E oi. E o lua mea, o si tala ua moni, ia ma si tala ua wha mafu fo i lea o le pepelo. A o mea uma o le whawhiawhianga o le loto ina ua audia le 5 sultausa. E iai le mena, a tono le isi le nā mea sa tai ai la ua ai le napo. Na le lei umata penanga o mea uma. Mātango fie, whawhiawhianga. Le upo la atau mawhai atu. Le anga o lisi lea o whi au malosi a o lo tūlei. O le mea monia, ua tā whea puru i vai. Le tele o whatinonga o mea sina ala tātua atunu. O le isi a mea sina na e sa aurang o nāre whiawhia. Ai le i no tango au ia tu wha 5% langa 5 tausanga ne wha manatu. Al mea monia. E le atoa lo whiawhia ai. E le whawhiawhianga le au whawhiawhia na siva. Le alo lau tala. Le anga o. O le sile mea sina sa o wha maoni e whai. A o marosi. Io e. Na tele na la laua i e lo a inga lo taa. Le anga o te alu. O no mia i au whawhiawhia le malo na alu na o i whafu. E sa ili tupe mo le atunu. Ai voise se whafonga mai e whapeane o te tala ole mo tala pelo o le asa o mena whai mo Samoa. O le nā. Ia. E ui aina ua pasi nā taimi. Ai te tau au na iai wha maunga le tangata lawa ia maana ngā ruenga sa whai. O le mea alofa le tuona tu mai ilo ia te au. E le ngata i le auina o whawhiawhianga. A alo tino fo i le whatino ina o whawhiawhianga e ale le siva. Ioi. Na whaia ia uma o si taulanga ale atunu. Mai mātou manisi fo i o uso, tō whawhine, ta māma tina i le nā mai tau. Sā mātou o ese maa inga, manu e kālesia, male atunu. Ai maku ka kaasoro i whafu. E tau a mō tangata. E waku sa mo e sa aku e la kukupe. Mātou te le whawhiawhia e lafo mani tupe, e leo ni tūna manianga. Ai o lalo o porkalame whaaturisi. Whatino ai le whaalinga leo tū maanga lo tātu otunu. Toi fo i malala utala i le pōleo. Le anga o lo toi o i mea ia. Ina ua wala awina u. E le whale tua sa ta ia le komiti le anta pena ina mea nei. Wha mole so e foinga. Kusi se pese. E le o se pese foi le atangia mai o se vii. A o se pese ia atangia ai a wha moe le whai. Ai a oi se siva. E no whai atu le whale tua. E leo koe
lava sa tātou au Talofa e whaatino le mea. Ia wha mea o lo iei lau siwa. Ia na whai alea. Na mafuai o na Outou e ho e mea. Ae o I. Whaafetai ua kalua ue e le lui kelenga nga o maua I le mea lea. Tasi le aso na tō whaatasi ai. La mātou au whai pese ko ngā ngāo. Ma le grupo la whaatino le siwa. Eo na whaapoto mai leo na I tēne o lau whawhiwhia. Ai wharisau noa ngā lo lantou teitai. Te whaafetai ai el whalitua, el tamaitai e ana leo whawhiwhia. Ona ua ia le tau fia ia le upu na sau noa ai. Ewi na ua tai aia. Ale au whala na o whaalongo i na momoli mai. O hau whasikei. Ai na o whaafetai muli ane ala o te whaafetai au e le no whale tua. Ele umio na o nofo I se manatu. Ai waweo na ia suia o langona. E piki mai se mea mangia. E mo I o te teia ma o wita. Ma o langona le fifia. Ai muli ane. O pikia mai se mea mangia o le mea lo whanna le toe I lo wala. Ia o ngā whaikaria lea o ulangona pe umio o ka whiai kua. A le keimea le whaasanga I. Le o suia lang. Ma suia o langonga keimea. A le opuna tai ai au. Ma o whaafetai ai e ui inga o wika. Ma o whaafetai ai le whale tua e ana le au whaafefia. Wa introduce nei e mātou I tanga I lana au whaafefia nei maa fine talavou. Iti tupulanga teine. Ai longa o iei sesi o lau siwa. Wow, this is full tolu tau sanga. E ui inga te teletino o nei tamaita. E talavou wala iti lau mai tau iai. O wala ia. O whaamatala voi la le mafuanga o lo mantu watu. A mai o lela au mai e toi whaatino. One of the old school style. Le upu la le nana utai ai. Old school style. A whaawinga ma whaatala noina le upu leo le old school style. Or old school whatever. E pau ale me a nga ia ila utilo o lapisi. O le lapisi. O se mea ua le au ngā. O se mea le o toi a ngā I se tangata e whaise ma fau e toi whao ngā. Na utai ai la le upu. Le anga o le mātou te o atu. A watu ave I ola o titala. E tā. Pepese. Live lava le usuina o le pese. Ia whaatino e la tau tanga wa umao na o e si mawhine lea le whare tua le ana lea. Lau whawhiwhia. A watai ai lava au le naso. Eoe. Malaysi lava e ngā. Sa o whai lava. Wale leon ta pena mea sa mātou fofoina. Ave e o mana onga. Ave a il tai komiti. Ia na whapea mai ia. O sei varau te mai tai lea o lo iai tama o lo lantou. Whai manga lulue. Sa whai ala o whapena. Ai alu lava kia. E ave lau kikara. O whapea. Ia le whaina. Te langona fo I le lave ma le vau fili na asa e le tai komiti ma. Ia o whape ia la whaina la tāpere ki tala. E uina e le o mafola le lei me sa whai tu ngā tala. Ia o alua ma le. A o tai a ula sona. E whakingo ala mea. A o langona lo le fefia.
Lea ngai pe fōlinga mai I le fina ngalo o le tamaitai. O le tā o le ki tala live le usunga o le pese o le la pisi le mea. E le o te whaongaina. Ia sone. Old school style. Ia. Aia te aula. Se whahaili pea. Whailoa pea. Lea ngai ia toatunga. E mafuai. Ia te au. Malo o langa. Ea o ina mea ia. Au whawhifia. O tai loa le lei whatasi e la manisi. E lenga wa. Ia mātou fo ia unga tupulanga mātou te pele pele ma fai wha maoni ia tūlanga I o le mea sina le ale atunu o le siwa whawhiwhianga. I la mātou la mātou ma la mātou tau ia I kūlanga ia o ia I whawhiwhianga wha Samoa I nei ona po. E unprofessional. Ona iei wha maoninga na tupu fo I lea po le mea lava lea ua sila fia umai na mātou I karesia. Tono le whawhonga mai. Pea umana teu le nei session ma tu ilungo me e matala ai le sila fia ma le whawhonga. Ia totua. E alua lua ia a maka mai cassette. E alua lua wa mangai ia le sau noa le tamaita. Ke ia ua ngumi whawhose le cassette. Kūroa mare kanga karesi. Tua ua lem whai. Aisa, ulenga. Whaasoro mai CDs. E mali al. Ngolo whaasoro a ko o maa o si le mele woi. Kukūre o si. Nā. Le wao o iona pōni. Po e mai le California lea. O le pese le whai. A vaku o hoka vaku o I masinga lau DJ. Whatever. Fiu e kau whapale. Ngā kuku. Pe o le kuku a po mori voi. Po wila I warai. Le kuku o rau whai pese po rau siwa. O le whaafitauri no me le tasil nā. E mafuai ona o le lango hina ia mea. Whai mai nisi o tāo whima manatu. Ai si ai koe whaonga ingi mea le ua. Me sa wai o ngā pōra umawai. E maua a ko men ka penga i o ngā pō umawai. Nisi mea. Nei lo mea o na pōni. Nā. Whai mai le au wa o whaafia I nei o na pō. O old school style. But mo a ia. Manisi o uso a olo o whaatinoa pēr mea ia. E unprofessional tūrangan. Na whai lau soani lau whawhiwhia lea. Nei tamaita ia. O le mea na o vai ia. E empty. Ia. A whai o whawhonga mai le tamaita ia na. A e maua mai lo winga na o teia I leu. Aina te sui a urangona ma o whaafetai atu I ate oi. Ona ua e au maia sa o la vai lau whalong. Antono e awa o ina I fo ia. Ia ai longa o le a utoi o ia vai. O matua fo I le ola. Ioi. E leo toi mwhai e le tino na ngau. E whaatino se whaataupati. Ioi. Ia pe ka whiki e pe o ka whiki sa masangi e le ola. Ia pe koe vili se ngaifi. E ai. Ai whaftai ua e amai. Ai o le sila na. E le o manongi Samoa le se e. Onina. Doesn't smell Samoan.
O la uma tau ye de tele o le fatino o le siva. Ele na la siva foi la. O tele na le aise se. O kele nga pamu le kuli le vai. E se pamu nga vai kesi o se kavale. Tulanga na o le ua. O tamai lima o tamai tai. Ia talo sia a o iai se malama ai lantou o whawhiawhianga i ni ona po. E tusai o le whatinoina o le siva Samoa. E le nganta o tamaitai a o ali iho. E pei e tau lata mai eile le iloa o le tu ese senga o wha umapunga wha alo e ave ai siva tangata taitotasi. O le winga o le wha amtalanga o se whawhiawhianga foi lea por e lava se tau orumanga o lo alu. Ai whapea mai ia o le saanga le nei a le sunga le whawhianga inga. E o te tau tala pea ia. Mai o ke le fiu ki kaukalai. Ai sea. O na o te alofa i mea sina le atunu ia sa o na le. Anga o ana ia dau lea i loa ma o na ina. Ke le pole iai. Ai o le winga o lau fasoa. O na ia au fala e lafo atu. Ia mawai se manatu ina ia le lei o na whaonga aina pea mea sa tauti ngā mai e o tatou mātua o mawai e whaai ngoa i lea mea, ma lea mea. Ia wau whai mai nei manatu o nei aso. Ia ua ngalo a kwa lau mākukua ma ngalo a kwa iare kele o isi mea le lei ai mese upu ma le ngangana le atunu. E ai. O te le tautala fua au na oa. E atangia mai e se mea na ofa fatu. Nei langa o meia sa hawa o ina mai e le nganta o te tonu o porkalame au tarvau a o ititi. Se ia o mai ai. Ina ua lotea ia mea. O le ofo i fafu. Na matua i longa o na o ina la lei. E tula toa ma ta mā tutua. Le anga e le kaunga awengi mea fa ole ia kongu i fafu. O memonia. E mafu aila. O na o ngangana. A siva le tapa au, le tamali i po le whaifi au, o le sausonoa. Tamaitai. Siva le tula fale o le sasa. E mafuanga. E mafuanga e. Mafuai o na maua ingo me whasamu. O le whainga foi lao tamai o a ao le tamaitai siva. E se le matango fie. E iai le whi au. A mingoi te tala tamai lima o tamaitai. A mingoi te tala. O tātou o tangata fō lau. Le Pasifika. O le mapu e mai ala ngalo. E whai mali e. Lea. E le whawhele inga. Peinga mai lima fo ia ua sava i se mea. Tulou le whawhonga. E mafuaya nga pi whapengi mai. O lai sauista mai lima e maloa deska mai lima foi le pi o lai ese mea sa mangongi mai sisi mea ia awangi i le lea na mangongi ia whai ama songi ia. E mao popo. E vavai. Pe a siva te tala lena. Ai a siva o omi loa. O le si nai taunga. Se o mawawau le si lea. E wha pai lo loa vale.
Ai me se alta mai tai. Fa pai le lolo vale I lima tua. Siva mili. Lea. O le wha mana tuina I le tau pou mana tamai tai o lana whianga inga. Ua wako fuanga mea. Me kai iafe kara. Pe moa. Ai sea. Leanga na taia u le upu. A o ta pena. Le siva mo lo suutosanga. Lima suutosanga. Old school style. Nela wa cool style wa old school. Ala wa ai lima o tamai tai o lau siva. Empty. Vai. Kelinga luerue. Au o fala lafo. Na lafo atua ina. Taro sia ai fai ai. O te lena na ina. Ea ngai. Wala laka fui aso. Ai lea ngana ualu. Ilo utunga mbau manime. Ai. Lafo atu pe ina. Ina I Outou Manuia. Pe o aunga marwha mui. O le tau tua le Second Samoan podcast. I Long Beach. Ia sao ai. Lea o au ina. O mea sina alo tātua tu. Ana le ai nei o lava lava. O lau siva ala lea. E le ingor wha unga anai tamiti na yalo fo yo na kalesia. Ia o whainga I whakaupaki. Wa misi atoa. Nga le pōpō al whatawhata. E le tanga le nae. Pa o le lima. Le pam. Le mele o le lima o le lianga I lona I tūlea. Pa o. A o ila. E pa o I ili tu. Ai whaafafonga le e pia al ka mo el safonga. Pururum, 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 pururum. Nei o na poni patatum, patatum, patatum. E patatum lango. Ai ka kasi le lima. Empty. Wa ngao le siwa. Ioi. E ata I asio matu ainga pia. O whaavali valea I na maua whali. E mangai alo se pese saule I Outou. Ia o sore me. E le pōpō a whaau. Ringi pōpō ngā sufu. Patadum. Ranga angarengi o tua ngai whateta. E pa o luma I, pa o laroi. O lau soani na whai le au whawhiwhia lea. O le tau iei o le siva, ma le sau noanga le tamaitai Samoa. Wha amane e, aua le mino I tele. Le upule na, wha amane e, aua le se onga mingoi. Siva whatamali. Siva whatamai tai Samoa. Ioi. A siva te tala. Ioi. O le puenga o ngā luone. A te whate. O tātou o tangata wholau. Ai a siva mili. Lima tuanga I le lolo vale. E whatala tala I pea. E whatala tala I pea I le manatu o le tamaitai. O I o le whengainga. Siva whatamali. Siva whataupou. Siva whatine Samoa. Aua le whaalala inga le me pisa kui sisi mea sa wai awangi ke le manong. Po lima kusifo. Ma o popo le lima. Le isi meo le aka pe ape I fua. Rena. Me alofana mo Outou via hao whawhiwhianga ni. Whaamane ne ele siwa. Le ale whailonga I whaamane ne e. Te tala le siwa. Tamaitai. Ke leo le moe le wo.
o whapengi. Pio ka mai mo vo le ma whainga le whako a makanga whapere ke reo rea pat. Le mo e aia tamai te Samoa rea. O le kanga re mo boi. Ai fua le mo e wha tamali i le pito le pese. Ma whaatino au, wha mane ne e ai leo rea. Ai o he. Ta tala le siva. Nau tala e whaiso. Ia o siva za o nganue ai. E o foi lai lau whawhiwhia le. Ta tala le siva. E longo fia le kenge, e whare kongo mangongi o ao. Tala, wha mane ne i. Ka kia le kupa o kamaia. Ka whiki solo, sa solo. Ao le siva le nā tula whare, sa. E sa solo. Mingoi solo. Ai a kununga le po. Maro vale i poro o le whare. O le nā. Ma nei o whawhiwhianga. Ai o le whautuanga le nā. Io e. Ma le upula lea. Ia lea ua whaafonga, ua whaalongo. Au whaafonga mai fo inisi. O lo iai le manatu lea. A to e live music. Ia se band po e background ai se whawhiwhianga. Ia, la toa te pēlo tō whaitaria. I upo o lo whaunga. Old school style. But, ia so e fōinga ia mai la tau. O lo pele ai lea o hino menei. E unprofessional lau tau. Aluenga. Leanga o mea leanga la ua te tupu mai. Wa ngalo ai le tā ino o la au. E le ngata o ki tā, o kulele, po alava. Ia, o le trumpet. Fala. Po pate, pe aieni pate. O sola. Na o Samoa lava. O le atu Polynesian ma le Pasifika. Le iene manatule. Tau tanga i whawhiwhianga Tahiti, Cook Island, Tonga, Fiti. E o i tupulanga talavou. O lo o la ola pia vaengai. O le isi mea. Ia e manino o e le tangata siva. Po le ale winga o lau mele fai. A e siva o lona winga. O lo e alo e whawhiwhia le isi tangata. O oe o le tangata e whawhiwhia ina isi tangata. E le mawhai. Ma moni lau whi au le fai. Pe a whapea o le a e alu e te sausau noa ma e siva. Ai te leo whiawhia. O na tu mama ina i loa leo lau ngā luenga le nai whai. Leanga e te tau na whiawhia tangata i lau whawhiawhia. Ai a whapea e te alu le whiawhia. E whawhiawhia tangata ina ia whiawhia. E sile alau lau whisilia ni lolo topo o tonu au ngā luenga o lo whai. E te siva fo i la mai sausau noa. Ma lou malama lama. O lai whiawhia tangata i lau ngā luenga le whai. E longo fie ale ata o lai fosi. Pe a whai e se au whawhiawhia. O lai maa fuona fōringa pe e whiawhia mai. O nā o le upu whai lea ata. Whiawhia. Ia o ngā fosi mai leo lea. Ai a pele lo loto ma la ngona moni lo loto le winga o lau ngā winga le whai. Se ke aka mai ai a tangia mai a lo whiawhia. Ngai mai fuana o ngā ngana ma o tau tala. O whisi makua le. Manino le stepu mo mua lua toru whase i o kuranga i. E ao i le tangata whawhiawhia. Ona whiawhia.
Ai le pāleni le whaapea mai o le tangata whaafifia. Ai a te oe winga matanga ma le a mio. E le fe tau I matangata ia o le a e alu e whaafifia. I oe. Ia e fia. I lau fi au malanga luenga. O le a e alu e momoli I tangata ina ia fia. A winga ngā au siva ia wai ia songi. So le ata mai ae fake. E mafua. O na le unga I voila. A kou siva fia mai. Maka. Ia ona fosi mai leo le ata. Ai leo la ngona I le loto I te tau. Mamala malama pe o le ale winga ala ingaka. E isi pese o lo fatu wai siva o pese whano noa. Ai ke e te whamao nia lala utala lea. I le au siva voile e ala ona fōringa fia mai ma smile mai. Ona o lai una I le malama e tangata o ina siva. I lau mata fia. Excuse me. Ai whai ngele isi siva le la soa. I se pese whano noa. Ai ke vai a gualai aka mai. O le whamao ninga le nao le tata. E le o la ngona e tangata whaafifia. Le winga o la ngā luenga le alu whai. O au o whala e lafo atu. Le anga Outou le ua maua Outou tūlai mai loutou teimi. E whatino le mesina le ale atu. Eoe. Ia masa I mawhau lai le tūlanga le na. Pe wha a wawai pea loutou whina ngalo le na. O mea sa waifa fia ngā Samoa I ona po mawai. Ua old school I aso nei. Ia. Ma le tūlanga la le na. Le anga o le no whai atu ana le lana tupu I le. Taime o le whailunga ina o le 5 sultau sanga. O le pese muli a se amanto o whai pese. Whapena. Na ngā lulue mai ai nisi foi o woa a tamai tai o le manto o whai pese. Soani mai le le whaupuina ia mata mai le keyboard. Ia ona sen mai le telefoni ma. O fiso ta inga lai le vao le telefoni le na pu e ma. Ia ua kuku. Tai atoa se tolu 5 minute o tutu. Ua iwa. Ua pori. O lona I tū le leile na. O le mea ua o iai. Le hao o ina o whaafifia ngā le atunu o ni ona po. Pea no whai atahiri, Cook Island, Rarotonga. Ia, Tonga ma. O lai vare. Ngai tāua. Ia umātua ngā tupulanga o o lo ata mamai drum beats ai atunu. Whaasolo mai. Aua ne mate. La la tōwanga nuu lea. Ai a Samoa. O le wali e lea tu. Ia mea ia e whai mai old school style. Nā ona whapena atu. O le vaenga e tau walunga atu ai lau whasoa mo le atu o le 5 sultautanga o se amantu e Kalesia. Ona o le facilitele. O le ngā lue puno wai ai lantou na whawaina le Kalesia. Lo lantou feeling ngā e tau wasa fita sai e. Se I ho o mai le ni teimi. O le ase vaenga I le lumanai. Ase vaenga I le lumanai. E whamata e mawhai ana to e maua e tōpulanga whai mai. Ale e Kalesia, ale Second Samoan. Se isi fianga e sili atu. Nā ilo lantou fia sai e I lepo.
Whaamata e mawhai ona o lātou whaawawina le le kesila. Mai ai lātou na whawaina le karesia. O le nā e tūlanga e tau whaai ui ua tuai se whaasoa fo ia a o se au whala lafo I lau whaafonga mai. Ioi. Le anga o loo iai fo inisi o le kalesia. O loo iai le temile ne. Ia o se ase ato e mafuta ma o lato walum. Au te whaafitai a ui nai a inga e lua ia. Na amataina se I o mai nei asu. O loo iai ia. Nai ta maa tutua ma tina maa tutua. Ma lato whanau. Au nisi lau le kalesia. Ioi. O le fea e tino ai le upulea o alu ma whanau o le lumana I o le kalesia. E le whaingofi. A o le te talo. O hani mea na tutupu I whatia o mawai. Ia. Whai mai a upu. Ia u ia ile tua. I whangalo. I whamangalo. Ai awane I pe o lau whamangalo. A mafua e onga o moe le emergency room te la tuana. Ia. Wa te talo I le tua. Ina ia. A o mai a ia moni le whamangalo. A ia whamangalo mai. Ile le moni o lau whamangalo. O ke ia ua pisinga I fo mai mo uwika I nga a inki e ngua o kirikira kore inki. Ai moni mo le ni. Ta o mai ele intia le mele tupu. Ia. Natu le a seu I whanua si o papao. A whapea e aua manui lau whafonga mai se au whalalafo. E pe o le ngoa ua whai ngoa ina I le nei porkana. Ona vi inga e fo I le tua. Mare manatu. Ia maua I se o tātou manuia. Ia. Awari tia e le tua fōwhanga o le nei aso lo te toi. Wholau isi ui o le nei vai aso. Ia. Ia. Topu le pēr le tua I lo tau soifua. Manu matua. Nā foi se opu o sala le au auna. Na foi e whonga matele. A le talo. Ia ia. Au ngā se au whalalafo. Ane nei au aunanga. Ia wase manuia ina. Whafoi maiso mātou whanetonu. Hai tātou tala soifua ia I se tai au mua. Tātou toi wheiloa I le nganga whiwhia. I le lofa. Maleanga le lei o lo tātou tua. Nau tau o auna soifua in set susua. Soifua ia. Mai manuia. Thank you for spending time with us. If you found this content helpful, please like the video, share it with others, and subscribe to the channel so we can continue bringing these insights directly to you. Outou Manuia.